Tam sim no peb Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb daim luaj pua no peb ntshaw txog Hmoob lub neej los yog lub keeb tom hauv ntej, los yog lub ntuj tshiab na. Tam sim no peb Hmoob yeej muaj tus puav yeej nyiam thiab cia siab heev. Yuav hais txog rau peb Hmoob cov ntseeg thiab cov nyiam thiab cov tos, hais rau nej peb nyob rau lub ntiaj teb no yav dhau los lawm, Vaj Pov coj peb khiav teb chaws Looj Ceeb los mus rau sab Vees Cas, sab Nplog teb los mus hla dej rau sab Thaib teb Noom Qhais, mus rau Khoom Kees, mas peb thiaj los nyob rau Vib Nais. Zaum no rau tom ntej peb yuav hla tus dej Nab Khoom ntawm Tshia Khoom no mus rau sab tim Huab Xais na, sab tid yog Huab Xais. Mas hais rau nej lub keeb lub tiam peb Hmoob yeej muaj na, yeej tsis dag. Peb ua xwb yeej tsis tau na, vim tias luag puv ntuj lawm, luag txawj ntse siab tshaj peb Hmoob. Mas luag lwm haiv neeg no yeej tsis hlub peb Hmoob na. Mas tom ntej no lub keeb yuav los tsam rau peb Hmoob kom hais rau nej paub txhua leej txhua tus. Lub ntuj ua lawm, vim tias hais rau nej, nej txhob ntshai thiab txhob poob siab thiab txhob tu siab, vim tias cov zaj hauv teb chaws Nplog no yeej tawm ntau lawm, vim yog kuv yeej paub ua ntej puag thaum 1989 ntawd los mus. Tam sim no yog 2018, 17, 19 tom ntej no cov zaj tseem tawm li cas ntxiv na. Es hais rau nej paub, hauv nruab liaj nruab thwv los yog hauv nruab deg, cov zaj no yog ib co tseem ceeb tshaj peb Hmoob lub taub hau, luag tawm tag lawm, peb yeej muaj lub keeb na. Qhov no yeej tsis dag rau nej Hmoob, tab sis tsis yog sai sai ib ob hnub los yog ib pliag peb tseem pom nws maj mam txav na. Nej twb pom yav dhau los lawm, nej cov tau nyob rau yeej Vib Nais, nej yeej pom dhau los lawm. Peb los nyob rau Vib Nais los mus rau Phab Nab Nas Phos, los mus rau uas nim no Npab Ke, los mus rau Dej Dawb, los mus rau nim no Thab Kaj Npom, qhov txhia qhov chaw sawv daws yeej paub cov uas tawg tsov tawg rog yog feem coob sawv daws yog cov cia siab yog cov no na. Ho thoob plaws lub qab ntuj no sawv daws yeej paub tsis txog vim sawv daws tsis caum tus keeb vaj thiab sawv daws tsis caum tus hwj chim thiab sawv daws tsis caum tus thwj tim thiab tus teev lub ntuj na, mas sawv daws thiaj tsis paub vim tias Vaj Pov coj ib co noob neej los mus los li ntawd muaj keeb muaj puav vim los mus rau sab dej hiav txwv sab ntuj tim ub nim no lawv thiaj li paub txog qhov no yog ntuj ua na. Hais nej Hmoob txhua leej txhua tus peb yuav tsum paub hais tias lub zos Moos Xeem sab teb chaws Nplog los Los Tsuas los yog Moos Xeeb ntawd, tom ntej no peb Hmoob yuav los sib sau sib txoog rau ntawd txhua txhua lub teb chaws, nim no yuav los mus txoog rau ntawd, rau teb chaws Suav, teb chaws Viaj Nam, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Phab Maj, teb chaws Fab Kis, teb chaws Amelikas. Peb Hmoob tawg puv ntuj no yuav los sib sau rau tag qhov ntawd, vim tias yuav los tsis yog los tag nrho txhua tus. Nyob rau ntawm ntuj tshoj ntuj tig nws yuav los, nej twb pom tawg Looj Ceeb los mus li cas li ntawd na. Mas hais rau nej, yog lub keeb lub tiam lub ntuj hu lawm ces nws yuav txawj los, tsis txog koj yuav mus coj mus ev na. Mas yuav los sib sau rau Moos Xeem los Moos Xeeb ntawd, peb mam li chiv tus rog rau ntawd mas peb thiaj li yuav ciaj haiv, peb thiaj ciaj neeg os. Peb nyob txhua lub teb chaws thiab mus ua rau lwm qhov tuaj mus peb yuav tsis ciaj neeg na, vim tias ntuj ua tsis yog peb ua. Mas cov thwj tim thiab cov paub cov xoj khawv los sib nrhiav los sib ntsib saum sib sau rau lub sij hawm ntawd, mas peb thiaj li yuav ciaj neeg mas Yawm Saub thiaj li yog muab hwj chim rau sawv daws mas sawv daws mam li leej thiab sawv daws mam li paub lub hauv paus hauv ntsis meej thiab sawv daws hais dab tsi yog dab tsi. Thaum ntawd tus twg los tus leej tus twg tus paub na. Mas cov saub cuav yuav los ua teb ua chaw ua ntej tso, mas cov saub uas tseem tseeg ntuj tsawb ntuj tso ntuj tsim los nws mam los ua tom qab mas thiaj li ciaj haiv na. Yog cia cov saub tseem los ua teb chaws mas tsis tau na. Ntuj yeej feeb li ntawd, Yawm Saub yeej feeb li ntawd. Yuav cia cov saub cuav los sab dej twm ub los, yuav los ua teb ua chaw los chiv, mas ua tsis tiav na. Hais rau nej paub, pab ib nyob rau sab Phab Maj teb, niaj hnub no mus nyob rau tid yog Yaj Teeb cov los yog nim no Paj Koj cov neeg. Pab ob yog Vaj Pov cov nyob rau sab tim Amelikas teb qhov muag tawv dawb lawv tseem los. Tam sim no yuav los rau sab teb chaws uas Nplog, Vees Cas los yog Av Liab, yuav los ua lub xum rau ntawd. Ho muaj ib pab mas yuav los Moos Xeem, pab ntawd yog niam nkauj ntsuab txiv nraug nas los yog niam nkauj ntsuab txiv nraug nab, nkawd pab neeg na, pab no mas los ua thiaj tau teb chaws rau sawv daws nyob. Yog sawv daws mus ua chiv rog rau txhua txhua qhov chaw qhov chaw tseev ntse tseev txawj na, koj mus ua tsis raug Yawm Saub tus sawv toj thiab tsis raug txiv huab tais ntuj txoj sia mas ua tsis ciaj neeg na, hais rau nej paub na. Txawm ua tuag tag puv roob puv hav tag lwm dhi los yeej tsis tau ib qho av los zaum los yog los nyob li na, yeej yog txog thaum xaus yuav rau luag teej luag tug tag, vim yog peb ua tsis raug tus kov txwv. Mas ceev faj hais rau nej Hmoob txhua leej txhua tus, tom ntej no yuav muaj ib tug saub los yog ib tug Yawm Saub txib los Yawm Saub tso hwj chim, Yawm Saub li neeg na. Tus no tsis paub tias yog leej twg, mas yuav los nyob rau Thaib teb, sawv rau Thaib teb, tus no yuav los ua teb ua chaw yuav txim txiaj tag nrho. Tus no hais lus tseem leej tshaj Vaj Pov thiab tseem hais lus tseem ceeb tshaj Vaj Pov thiab coj ncaj tshaj Vaj Pov uas thaum nyob Looj Ceeb na. Tus no yuav los ua teb ua chaw rau Hmoob. Ho yuav muaj ib tug nyob sab Nplog teb yuav tshwm sim, tsis paub tias nyob qhov twg, yeej tsis yog dhau rau Xeev Khuam thiab Vees Cas na, hais rau nej paub. Qhov no tus no yuav los hais ib co lus ntuj los yog Yawm Saub muaj hwj chim rau yuav piav txog Nplog thiab Thaib tias kam mees, Hmoob hais tias yog hais xwm txheej ntiaj teb tag nrho lub qab ntuj khwb no, txoj kev yuav los chiv ua tsov ua rog txhua txhua lub teb chaws sib tua, tus no yuav los piav. Thaum piav mas piav rau Hmoob, txog thaum kawg nrov mus nrog mab sua mas mab sua tuaj nrhiav tua thiab tuaj nrhiav txov. Tab sis luag txoj hauj lwm luag tuaj txog ntawd nws ua tus neeg uas nyob qab thiab nws ua tus neeg nws hwj chim poob, nws yuav tsum tuaj txog nws yuav tsum hawm. Vim tias tus hwj chim no yog Yawm Saub muab cob rau nws los piav. Mas tus no mas nws paub lus mab lus suav, paub tag nrho ntiaj teb no cov lus na. Haiv neeg twg tuaj txog nws hais cov lus ntawd rau. Tus no yog Yawm Saub txib los, tus no mas tsis muaj ib lwm haiv neeg yuav txov tau. Muab ntes rau saum tsheb los tsheb tuag lawm, muab tso saum nkoj cua los nkoj cua ya tsis taus na. Tom ntej no tshwm os, hais rau nej paub, tsis muaj tsawg xyoo no lawm. Thaum teb chaws Nplog na, tus no mas txhua txhua haiv neeg tua tsis tau na, tseem leej tshaj Tsis Soob Lwj thiab leej tshaj uas Soob Tsab Xwm na. Tus no txog caij lawm Yawm Saub tso los. Tus no lub cev thiab yug los niam txiv yug na, tab sis tus hwj chim yog Yawm Saub tus na. Tus tom ntej no yuav tshwm sim los rau nej Hmoob os, kom nej mloog zoo zoo na, tsis xav tias yuav tsis muaj os, txog caij nej yuav tau pom nej yuav tau mus ntsib xwb los mas. Tsis, tej zaum ntshe tus mus no tsis yog kuv na, yuav yog nej mus ntsib nws na, kuv yeej paub lawm. Hais rau nej os, tej no tsis yog hauj lwm cuav los hauj lwm dag. Cov no tsis tau, nws twb tshwm sim ua neeg los tsis tau txog caij nws los nthuav lus nthuav txuj rau nej mloog xwb os. Txog caij lawm nej tsis xav hnov los yuav tau hnov. Nej cov nyiam nyiam ncig teb ncig chaw nej yuav tau mus ntsib nws, yuav tau nrog nws nyob ua ke zaum ua ke. Nej Hmoob ruam ruam na, yog nej tsis muaj cov pov khawv no luag lwm haiv neeg tsis ntshai nej os, hais rau nej paub li no thov xaus zam txim rau kuv na.